Wel, dosbarthiadau Biff Ifanc sy'n cadw fi'n brysur o hyd fan hyn ynghylch y gwartheg ac i ni yn symud mlaen nawr at y bustich am Andrew Davies o Landdeusant gyda fi'n gwmni. Bore da i chi, Andrew. Bore da i chi. Chi'n cael diwrnod da, Andrew? Oedden so far, enjoyo so far, wrthyn yr heffrod. Classes da iawn ma. Yn doedd e safon arbennig, Andrew. Bendigedig, war y teg. Mae'n glod i'r boes, mae'n ddod nhw mas fel maen nhw'n... A mae siwrt safon da rai trw fel y fe. Ond, na, good, very good. Soniwch, Andrew, am yr hyn i chi'n gadw gatre, achos i chi'n cynhyrchu lot o wartheg. Mae pobl yn ei troi allan yn y ffair a mewn sioe tebyg i hyn. Wel, wedi bod, bydd neu fwy na ni'n neud nawr. Chybod, jyst trio dast o'r weddol ddechau, os ni'n gallu. Ond, a dim ware bach yw cynhyrchu'r dain. Mae cost a'r gwaith sy'n mynd mewn dyn nhw. Mae gwaith sobor i gael nhw mor dda a hyn. A mae colledion yn y job, chybod, so mae rhaid cymryd da'r gwael da'i gilydd wedyn, chwilio fe. Faint o warthed magi sydd da chi ar hyn o bryd, Andrew? Ti'n gymaint buodd, mae rhyw 75 na ni falle rhywbeth fel ni, chybod, A rai cyfandirol i gyd, neu? Ie, chybod, blue crosses, limb crosses, rhywbeth fel yna, chybod, dim byd... Ac yn croesi efo tarw lim i chi, neu? Tarw lim a mae tarw glas dyn ni, Ie. So, ond... achos mae'r heffro'r glas nawr, mae dyn nhw'n trio eisiau prynu reini, a wythio nhw cadw nhw man unwaith o'ch, bod wrth gwrs, yn union. Fel bichod magi fel, ond diw ni ddim heb i ofid, wath a gofid, ni'n mynd mwy mewn i'r reina chi'n mynd, llai o lath sydd gyda'r buwchod. Siwr iawn. So, diw ni ddim yn gweithio bob tro, ond na fel ta'r marced y moyn nawr, chwel fe, ond na, war y teg, ond mae siow dda o loi mes e. Welon ni safon arbennig yn yr heffrod, a mae yna ddosbarth eithriadol o grif yn un nawr yn adran y Bustach Biff Ifanc. Ni'n gweld Richard Evans wrthi'n berniadu, Andrew. War y teg. Oes, mae yna safon fan hyn nawr, yn dos e. A chybod, chi'n edrych yn nhw, mae lot yn nhw'n debyg iawn fel y fe. Chybod, mae lot blynyddau nôl, chi'n gweld oedd un da, lle chi'n aros mas, nawr, lle bydd clas o 10, lle chi bydd 6 o nhw, ddigon da i ennill. Yn union. Chybod, na'r job le chi'n mynd wedyn, chwel y fe. Wel, yn defe. Ond na, war y teg, ond... A mae'r boi, chybod, fel o'n i'n gweud gyda, mae'r boi sy'n berniadu, so chi'n mynd i neu ffrindiau, chybod, so mae rhaid chi'n neud beth chi'n feddwl, a dim ond y fe blesio unan, fydd y job yn iawn. Yn union. I chi wedi berniadu yma? Do, blynydde yn ôl, do. Ond dwi ddim, mae'n hawsach berniadu o tu fas. Mae'n haws iawn i berniadu o tu fas, mae'n rwydd iawn, ond cedwch chi'n mewn yna, mae'n gallu bod yn unig iawn ar y sores. Siwr o fod, ydy. A ddau credu bod e, Andrew. A bob un yn dechrau edrych yr un beth. Chi'n iawn, mae digon ar ydych. Ni'n judge fe bob tro o tu fas, ond na, war y teg. Ond, a mae rhaid rhywun i wneud a dwi ddim job poblogaidd iawn, os ddim lot y moyn wneud dwi ddim yn, so chi'n mynd i blesio pawb, ydych chi? Dim ond plesio un, ewch chi bod dosbarth? Chi'n iawn. Dyna ni Richard yn camu nôl ac yn edrych unwaith eto. Mae wedi gwneud gwaith gwych heddi. Mae wedi bod yn drwyadol, mae wedi bod yn slic iawn hefyd. Odi, war y teg. Mae wedi dilyn y teip mewn moyn. A fi'n credu bod wedi bod eitha lwcus mor belled. Mae da me wedi lyco, wedi bod mewn. A mae'n neud y job gymaint y rwyddach i chi wedyn, chwilio fe. Wel, Aled Roberts fyna'n tywys a Elgan Tinant drwsesau iddo fe. Wedi. Ido Machneusta Elgan a ni'n gweld Wendy wedyn drwsesau Elgan a Harry Stamp wedyn ni'n gweld y crwt ifanc yn illodd i ddosbarth yma ddoi a wedyn oedd e hefyd yn ail yn trynwyr ifanc, y young handlers ddo. Nes i weld ni ar y teledu yn eithwr. Do, rhaid Harry. O, diolch i chi am wylio yn eithwr, da iawn, Andrew. O'n i'n meddwl yn un gair da mewn eich chi weld yna. Mae'n gret i weld y to iau wrth gwrs. Mae'na ferch ifanc fyna drws nesau. Mae'n gret i weld nhw. Wel, cwrs, nhw yw'r dyfodol y fe, so mae rhaid nhw i stico wrth nhw, chwel y fe. Ond mae'n pwyso a mesur a tipyn o ffordd i fynd o hyd, dwi'n meddwl, yn y dosbarth yma. Felly, Andrew, am y tro, diolch i chi a diolch nôl ato ni i weld pwy eitha hi yn y dosbarth yma i'r Bustach Biff Ifanc. Croeso nôl ato ni felly i adran y Bustach fan hyn yn y dosbarthiadau Biff Ifanc. Andrew Davies sydd gyda fi o Landdeusant yn gwmni wedi berniadu yn y ffair ac wedi cynhyrchu stoc o safon i ymddangos yn y ffeiri yma dros y blynyddoedd hefyd. A dal wrth gwrs yn ffermio flat out ac yn cadw gwartheg biff yna. Mae Richard Evans y beirniad, Andrew, wedi dechrau tynnu nhw fewn i'w trefn? Odi, wedyn ni, mae siwr wedi penderfynu le mae moyn mynd siwr. Ond mae chywaith, bydden ni'n meddwl, mae clas un, mae lot o dda'n debyg iawn yma, bydden ni'n meddwl.
Ond mae wedi watchan nhw'n cered rown, chybod, am idea ag beth mae moyn nawr, siwr fod. Mae e wedi tynnu Eidon Penny mewn i'r safle cyntaf. Mr Muscle yw enw hwn. Ydy, Eidon pur lim bydden ni'n meddwl, siwr, ond mae'n Eidon da iawn i wel. Ydy, mae e. Mae e'n wir. Wrth gwrs, y brydiau cyfandirol sydd gyda ni fan hyn, felly mae yna las, lim, a bach o Charlene, ambell un mae hefyd. Ond lim a glas Brydeinig yw'r rhain nhw, ie. rhan fwyaf yn dyfe, chybod, yn dyfe. Neu ambell un pyr fel i chi'n gweud. Odi, celwch chi, byddai chi fynd i ffind o lot o Charlene, byddai chi fynd i'r Alban jyst o bod nawr fel fe, chybod, mae rhain ni yn wyso fwy na beth i ni'n wyso, especially yn part le i ni, os dim lot fel yn wyso Charlene, chybod fe. So mae Eidon tinant falle yw'r unig un o twtio o Charlene. Ie, bydden ni'n meddwl falle, a pan bod nhw, chybod, maen nhw'n dda neis iawn. Odyn, maen nhw. A maen nhw'n da o bwysau, chwel, chybod, maen nhw'n dod, chybod, i gynnyrchu da, maen nhw'n meddwl lot, y gynta gyd mae'n dod i'r pwysau, gore gyd i wel, Siwr iawn, siwr iawn. Chybod, os oes chi gadw rhywbeth 2 fis yn hyrach, wel mae'n costi, os ti'n byd yn cadw am ddim, os Na, goes, yn union, na'r peth. Ond rhif 2-4-2, Mr Muscle sy'n mynd â hi ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod e'n mynd i newid i drefn fan hyn. Dwi ddim wedi newid lot trwy bore, war e teg. Na, dim unwaith yw e. Na, war e teg. Mae wedi stico at beth mae'n feddwl. A unwaith chi wedi, mae'n galed i chi newid e wedyn. Chwel y fe, chybod os chi wedi... A mae bach yn wahanol yn y bustich a trisiedi ifanc yma i'r da tew. Chod mae da tew yn trafod. Os dim gormodd o bain, chi drafod gormodd yr ein. Mae dim yn bwyta'r cig i wen nawr. Chybod y dyfodol yw'r ein, chwel y fe. Mae dornod rein i ddod to, chwel y fe. Ydy, yn union, yn y sioe haf a'r ffeiriau geia blwyddyn nesaf. Ie, chi'n iawn. Cos i ni'n sôn am fustich fan hyn nawr o gwmpas y 6-7 mis yma? Ie, bydden nhw, ie. Chydig bach un falle o gwmpas ambell un o'n nhw, ie. Yn yna bydden nhw, chwel y fe. A wedyn mae da ni Eidon Sioe o Sir Fôn yn yr ail safle'r Eidon D. Deian yw enw hwnna. O, reit. Felly dyna'r ddau sy'n ben a'i gilydd ar hyn o bryd am y safleoedd cyntaf yna. Mae Richard jyst yn edrych unwaith to. Hwn yn Eidon da, fe dyn nhw'r un dîm am Eidon smart. Mae'n Eidon smart. Mae lot, chybod, yn wallten nhw'r Eidion ar y coch. Mae'r Eidion yn dal y llygad y bach fwy. O dan y goliadau chwbl yn dyfe? Odi. A chi'n bod, maen nhw'n... Na, war y teg. Mae Eidon da am yna. O, oes. Ond fel y wedes ti, dwi'n wedi newid i farn o gwbl bore yma. Mae yno lawr yn y gwaelodion yna nawr yn edrych unwaith eto. Cael un edrychiad arall. Ond dwi'n meddwl mae Eidon y Pennies sy'n mynd i fynd â hi. Gyda Wendy yn ei arddangos Wendy'n brofiadol ac yn ei gwaith da. Dongos yn dda iawn, war y teg. Mae'n deall y job yma iawn. Odi. Jyst yn cael ei sefyll fyna unwaith eto. A mae e wedi newid. Mae wedi newid am y ffogin. O na, gofyn i nhw gerdded mae e. O, ceren mae e. O, ni'n meddwl bod e wedi newid nhw. Reit, gofyn i nhw gerdded unwaith eto. Yr Eidon coch oedd yn y safle cyntaf, ond dwi'n meddwl bod e wedi newid nhw'n dwi? Wel, mae'n edrych yn debyg bod e wedi nawr, walle... Ar ôl gweld nhw'n cerdded? Ie, bydden ni'n meddwl walle tan y beth sydd wedi digwydd bod yr un coch walle ddim yn cered cweit mor gywir ar un di, walle. Ond mae wedi newid nhw, so... Ie, mae Sioe a i Bustach o'r enw Deian wedi cael ei newid i'r safle cyntaf. Ac wrth gwrs fel wedys ti, mae rhaid ti feddwl am y pethau hyn yn y dosbarthiadau Biff Ifanc, achos mae eisiau bod nhw'n iawn ar eu coesiau trad ar gyfer yr haf yn ysau. Chi'n iawn. Mae lot o'r da tew sy'n barod ei lladd, bydd rhain am nhw ar diwedd y daith. Dyw rhain ddim ar diwedd y daith, so. Dim bod ni'n gweud bod yr un coch ddim yn dda i drad, dim o gwbl. Ond falle bod yr un di chydig bach yn well heddi, yn dyfe? Walle bod e heddi, chwel fe. Ar y diwrnod, yn dyfe? Ie. A dyna yw'r canlyniad felly. Llongyfarchiadau i Sioe felly a Eidon Deian wedi mynd â hi arbennig iawn. Diolch am y tro, Andrew. Iawn, diolch.